Abo. O Bikash number de? Sabo wngkha no? Nwng Bikash da ko? Sabo wngkha, sabo, sabo. Nwng si Bikash da wngkha, abo se sagadi. Bikash da, Bikash da, sabo wngkha nwng sagana ba? Nwng Bikash da sagana ba nwng se? Bikash da sadi. Ha? Bikash da, wrong number. Bikash ya? Bo Bikash Bakpar number ya diba? Suwar bachcha. Oi, wak bwsa. Hello. Hello. Ha. Oi, Bikash, nwng tam bakpar wngsa? Oi, nwng sabo? Nwng phikung phatani muchungo do. Call recording khai tong le, norok, norok banchiya bujikha. Ha? Call 2634. Ha. Call jotono recording tongo, ha? Recording khai tongo. Nwng sadi, je sana tong sadi. Ha? Nini, je sana tong sadi. Nini kok khai recording tong diba? Ba, ba, ang to nono kono saya, phikung phati nono saya. Na kono saya. Thasing nwng tam hinsa? Ha? Thasing nwng tam hinsa? Nono tam saba ang? Nwng thasing tam hinsa nwng? Tamni bagwi nono phone khaina saba ano? Ha? Main kok sadi, saba. Ga nwng kok sai sin, tam nini kok sasa? Ha? Saba nwng tamni bagwi phone khai? Nwng nini kok bui recording khai tongba nwng, nwng tam sa, nwng tam lomo sala?